Abbiamo vinto anche oggi, mi sa. Aspettiamo un attimo, ma... che siamo partiti? Da lassù? Quel dai Laris, lassù. Da là. Mitici. Grandissimo. Grande, grande. Spettacolo. Super. Tornerai? Davvero? Eh sì, beh. Da dove siamo partiti? Non lo so. Non lo sai? Non lo so. Non lo sai. Là? Vediamo. Punta? Là. Insomma, siamo felici dell'avventura. Alla stragrande!